Panie Jezu Chryste, Ty jesteś moim światłem i moim zbawieniem. Ty jesteś mocą mojego życia. Kogo więc miałabym się lękać? Choćby otaczała mnie cała armia i chciała wytoczyć przeciwko mnie wojnę, moje serce nie będzie się lękać. Będę mocna i odważna, bo wiem, że jesteś ze mną wszędzie, gdzie idę. Uwolnij mnie, proszę, od wszelkiego niebożego lęku, bo wiem, że lęk nigdy nie pochodzi od Ciebie. Panie Jezu, strzeż moje serce i mój umysł od ducha lęku. Dzisiaj boję się przyszłości. Zabierz ten lęk i zastąp go swoją doskonałą miłością. Jeśli w moim umyśle są jakiekolwiek myśli napędzane strachem, pokaż mi je, proszę. Jeśli przestałam skupiać się na Tobie, a skoncentrowałam się na moich okolicznościach, proszę Cię, Panie Jezu, pomóż mi odwrócić ten proces i przenieść wzrok z okoliczności z powrotem na Ciebie. Pokaż mi, proszę, gdzie pozwoliłam, aby lęk zakorzenił się we mnie i pomóż mi go, proszę, pozbyć się. Panie Jezu, proszę Cię, uwolnij mnie od lęku przed odrzuceniem i strachem przed ludźmi, który jeszcze we mnie jest, i zastąp go Bożą bojaźnią. Twoje słowo mówi, że Ty będziesz napełniał serca Twojego ludu bojaźnią przed Tobą i nie przestaniesz czynić im dobra. Modlę się, Panie Jezu, Królu mój Boże, abyś uczynił to w moim życiu. Wiem, że nie dałeś mi ducha lęku. Odcinam się więc od niego, a zamiast tego przyjmuję moc, miłość i trzeźwe myślenie, które Ty dla mnie przeznaczyłeś. Jak wielka jest dobroć Twoja, którą zachowałeś dla tych, którzy się Ciebie boją. Ponieważ otrzymałam królestwo niewzruszone, daj mi, proszę, łaskę, abym pełniła dla Ciebie miłą służbę w bojaźni Bożej i na bożnym szacunku przez wszystkie dni mego życia. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za to, że bojaźń Pana prowadzi do życia i kto ją ma, odpoczywa syty i nie dozna nieszczęścia. Pomóż mi, proszę, wzrastać w bojaźni i szacunku dla Ciebie, tak abym czyniła to, co Tobie jest miłe i uniknęła planów złego dla mojego życia. Dziękuję Ci, Panie Jezu Chryste, że tym, którzy się Ciebie boją, żadnego dobra nie zabraknie. W imieniu Jezusa, naszego Pana i Zbawiciela. Amen.